ah thil ṭhalo pakhatkhat kan tuah men phaisa tampi kan ngah i khakha phaisa nih khan missionary rianṭuannak le ka dangdang i Pathian rianṭuannak khan teh khi bantuk hman kha a ṭha maw ṭha lo? Nang cu biakinn i zumtu ai timi hna an peknak tawlreltu pastor na si caah khatiang kha phaisa khan zei an tuahnak ca zong ai ṭial lo. Cun zei an hmuhmi kong zong kha hohmanh nih chimchih si lo caah pastor nih cun phaisa an pekmi vialte hi ai tluk tein co ding kha na ṭuanvo si ko ti kha chim ka duhmi si. I mission rianṭuannak zong zei rianṭuannak zong khan ai tluk te khan cun an phaisa lawng si loin pulpit cung in na dir i member na zoh tik hna ai tluk bak in na zoh hna lai. A pe bal lomi zong kha pungman te pe bantuk bak khan na zoh dih hna lai. Na treatment hna lai ka ti duh treat na pek ai tluk equal treatment kha na pek dih hna lai. Cucu Khrihfabu aiawh i chaw le va tawlreltu pastor kan si siah cun cucu kan lungput le kan sining a si awk si hnga. Amah balte a tuahtu pa lei shuhdong khan cun zeitluk i a va pek len zongah khan a tuahmi man kha cu a zunte ṭhiamṭhiam lai ti kha kap hnih in tawi tein min leh kan duhmi si.